You're watching Plus Media TV. Kindly subscribe for more videos. So, what part of Nigeria are you? Not. You're not in Nigeria. So, how then you're not in Nigeria and you're protesting for Nigeria? An African American man has been captured on camera confessing that he was paid to join the Pro buari protest in New York, United States of America. Recall that there was a pro Bravi protest in New York City, as the president will be addressing the 76th section of the United Nations General Assembly on 24th September 2021. The Bravi supporters organized the counter protest against the Yoruba Nation agitators who staged a 1000000 man freedom match on the 14th and 15th of September. opposite di united nations headquarters di yoruba nation agitators protest was organised by di nigeria indigenous nationalities alliance for self-termination ninas. however a video shared by a us-based journalist di african-american man openly confess that e was not from nigeria and e doesn't even have a clear picture. of what exactly is happening in nigeria having that he was paid to join the protest this is protesting for nigeria the african-american said when asked why he is holding a placard written nigerian Christian not targets of genocide or ethnic listening continue he said if anybody is black i will protest for them let me tell you something me i protest for everybody i don't care if it's white black i protest to help everybody there's a lot of information going round here and a lot of people are twisting it. meanwhile di video has corroborated a statement released by di leader of di nigerian indigenous nationalities alliance for self-etermination ninas professor banji akintoye professor banji akitoye in a statement through di groups director of public communications maxwey adeleye alleged that the nigerian government has hired some black foreigners living in the united states of america to stage a pro-buahary protest opposite the united nations headquarters in new york on friday. di statement read. the friday grand match in new york shall be historic hence the nigerian government is jeering. The ringleader of government officials from Kwara State and a top Lagos journalist are now in New York to start hiring black people who will pretend as Nigerians to stage a pro-briar and one Nigerian protest to counter Ninas on Friday. But we refuse to be rattled. We shall not be intimidated. No oppressor has ever triumphed against the collective will of the people. The people are the government and power belongs to the people. The people make the constitution. The sovereignty belongs to the people. Our home strength lies in the hands of the people. Therefore, our march shall be people centered. It shall be peaceful as usual. My people, this one tough. Oh. So the Nigerian government fees stay so low. So they then go to pay people to protest for them against the Yoruba nation agitator. It's so unfortunate. So totey dem come dey pay foreigners five hundred dollars so dat dem go support di buhari goment e so shameful. wetin go take dis goments to put everything in place for di kontri no food everyday na so dollar dey rise too much inflation no jobs in fact to get a good and affordable house for the kontri sef na wahala how dis thing people no fit. Keep quiet, may then they look now, then go talk. These governments need to find lasting solution to all these katakata where they are for the country. Even on top insecurity, that one day there, people know they secure for their home and on the street. If they travel from one state to another, you go to fear may bandits, may they no come attack you. You go a fear may people no come kidnap you. For God, then they kidnap. They fear even come person yourself, come her for your house. so e better make the government find solution to all these things wey the dey happen for the country if shame no dey again na different kind of thing we go dey see imagine the government make dem dey pay people dey pay foreigners dey pay african americans make dem protest for the country person wey be say no be nigerian e you know, no know wetin dey happen for the country dey just tell am okay, say ok stay dis thing carry dis kind of placard im sef carry am collect money put for pocket my people my own now come be say wetin be di fate of di real nigerians i no tok of nigerians wey be say dem dey for diasporas oo wey dem dey for abroad i tok of nigerians wey be say dem dey live for nigeria as a citizen wetin be dia faith most of dem dem no get jobs now pipo just dey go school for certificate dey just dey go school make e be say okay o mi sef i dey educated i no be illiterate at least i get degree dem no go school to use work again oo everything don change for the country wetin be the fate of dis people wetin be the future of our youth our children wey we'll be say we dey born now wetin di government get plan for dem for wetin be dia plan for dis children we no know di only thing wey we dey see here and there now na corruption and corruption at di highest order we just hope say all dis protests wey we'll be say dem dey do here and there all of dem go bring positive results. But the main thing be say, make the government itself, may them look into the matter, may them listen to waiting the people they talk, may them listen to the cry of their people. Because as matter they go now, even though for 2023, if they vote another person, making con leaders, wait till we know, say that person go do. How we know, say that one go do. How sure we they say, the person where say will be saying go come again after Bwagi come all there. I'm sure we did say this person said go perform very well. Or oh, all oh, the things were no good, where they are for the country. Within four or eight years, where that one self go use, Ingo find solution to them. Because Buhari, he Ingo he end Boko Haram in a few months. Now Boko Haram still exists. Waiting with us the year, they hear, say most of them they surrender. And now recently, like 5,000 of these Boko Haram people, they can't join Nigeria army. And until Boko Haram said, bandits can't again. Badik no dey before so na the same Boko Haram as some people dey talk people dey assume say na the same people dey just give them another name. A lot of Nigerians dey no dey happy at all because most of dem dey dey fed up with the government with how things dey run for the country. That's why pipo dey bring out their annoyance dey bring out di agression some people dey try to protest and even for nigeria sef people fit come out anyhow say dem wan protest because di kind thing wey be say e happen during dat ensaw time e don make a lot of nigerians dey fear to go on di street come say dem wan protest again. so my pipo na di mata wey i bin come for na today o. anyhow wanna see dis mata abeg wanna help me put am for di comments section and those people wey be say na the first time dem dey come around to come watch my video abeg no forget to klick dat suscribe button to suscribe to my channel and also make you no forget to klick dat notification bell na dat one go remind you anytime wey be say i drop new video also mana no forget to dey like and to dey share my video my people i go dey go now until we meet another time more na take care bye for now.